Хабарымызды жалғастырамыз. Сүйінші жерлесіміз Жанат Жақиянов WBC рейтингіндегі өзінің бірінші орнын сақтап қалды. BNews.kz агенттігінің хабарлауынша, бүкіл әлемдік бокс кеңесі барлық салмақ дәрежесі бойынша әлемдік боксерлер рейтингін жаңартты. Сонда жарияланған тізімге сай солтүстік қазақстандық боксшы жеңіл салмақ дәрежесіндегі бұрынғы деңгейінде, яғни алғашқы орынға жайғасқан. Тағы бір қазақстандық былғары қолғап шебері Қанат Ислам бір орынға артқа шегеріліп, 33-ші орынға тұрақтады. Ал алғашқы ауыр салмақта өнер көрсеткен Иса Ақбербаев 34-ші орнан 36-шыға төмендеген. Еліміздің келесі боксшысы Бейбіт Шүменов те бұл рейтингте бір сатыға түсіп 18-ші орнан көрінді.